Ӟечбуресь! Эшъёс! Туннэ ми, мон, Саша но Маша, лыктӥмы Яр ёросэ, Юдчино гуртэ, удмурт сямен. Солэн нимыз Тукан пи. Эшъёс, озьы ми кутскиськом «Даур ТВ удмурт гуртэ» нимо меӵ ӵектосмес. И соин ик милям, ми быдэс ар ӵоже котыръяломы удмурт шаермес, но нырысетӥ гурт, кудаз ми вуим, ӵапак тани Яр ёросысь Юдчино. Мар татын калык каре, маин выре, малы гуртсы нимаське Тукан пи, тодомы отчыгес васькыса но гуртоосын тодматскыса. Одно ик пыралом школае но клубазы. Ӟечбуресь, эшъёс! Ми тӥледыз шумпотыса пумитаськом та Тукан пи гуртамы. Милем потэ, туннэ шунды но ке ӧвӧл, тӥляд мылкыдды мед луоз шундылэн кадь капчи. Ческыт-а? Даур ТВ. Включи удмуртское. Даур ТВ на родном языке. Семён Перевозчиков. Суредась. Суреданы кутскись пиез, ну, дасяське пичи Коли. Азяз бадӟым бумагаез, карандашсэ вала али. Осаляса чиньыоссэ, пияш лыдъя письмо тудзы. Нырысь лэсьто ньыль пыдъёссэ, соос тӧдьы чулкаосын. Йырыз туплы кельше зэмзэ, быжыз гозын олокерень. Вож буёлэн пукто синзэ, тыбыр вылыз луоз курень. Веньёс вылэм мыйкыосыз, нош пельёсыз тополь куаръёс. Туж кельшымон пӧрмоз тусыз. Ай адӟоды, пе, асьтэос. Кочыш пиез пияш кутӥз, выттӥз бумагаез вылэ. Мяу, мяу каре соиз, уг поты кыллемез вылэм. Но ведь шуз ӧвӧл, Коли, потӥз со гулбечысь йӧлвыл. Тани шуэ: ме, си али, агентъяд ӧжыт кут сыл. Пичи тусьты бекмыльтэмын, ну, нюлӥське кочыш пиед. Вань бумага наштӥськемын, тӥни сыӵе пӧрмиз суред. Даур ТВ. Италмасы в душе. Давай, Катя. Шундыр потоз, шунтоз дыр, томо потоз, пельтоз дыр, чагыр дыроно со витне куасьтоз дыр. Ортчоз, ортчоз дауре, пуксёз, пуксёз мылкыды, ӧвӧл мынам яратылон туганэ. Ортчоз, ортчоз дауре, пуксёз, пуксёз мылкыды, ӧвӧл мынам яратылон туганэ. Умой муртэн мертэм вал, мон вуотчи киськай вал. Ог улмозэ басьтэ ке но, вожед уз пот. Тон мукетын ӧз кошкы, мон но шедьтӥ мукетсэ, мукетын ӧз кошкы ке но, вожед уз пот. Тон мукетын ӧз кошкы, мон но шедьтӥ мукетсэ, мукетын ӧз кошкы ке но, вожед уз пот. Дунне сэртӥськиз, дунне, дунне пертчиськиз, кутылэм гозыез вокчигес вылэм. Учкы, учкы, уд учкы, вазьы, вазьы, уд вазьы, туганэлэн туганэз мукет вылэм. Учкы, учкы, уд учкы, вазьы, вазьы, уд вазьы, туганэлэн туганэз мукет вылэм. Шундыре васькы, мон но отчы уг васькы, кыкнамы но пыдъёсмы медаз потлы. Тон но монэ эн малпа, мон но тонэ уг малпа, кыкнамылэн но сюлэммы медаз ӟиды. Тон но монэ эн малпа, мон но тонэ уг малпа, кыкнамылэн но сюлэммы медаз ӟиды. Кыкнамылэн но сюлэммы медаз ӟиды. Ӧвӧл мынам яратылон туганэ. Даур ТВ. Смотри везде. Кече, кече, мар луиз, Предание старины глубоко. Скажи, что Бормашушки, что мы там приезжаем, клуб вообще, да, это, мы дружим с клубами, ладно? Сам всем скажи на удмуртском, ладно? Даур ТВ, для тех, кто валамон. Эшъёс, али вераськом котькуд клублэн валтӥсь ӧнерчиеныз, со, тодӥськом, арганчи, татын со огназ воргорон, но тодӥськом, со Юдчиноысь, Туканпи гуртысь ӧвӧл, тӥ кытысь? Бармашур. Бармашурысь. Нош нимды кызьы? Соседняя деревня. Бускель гуртысь, а нимды кызьы? Виталий Петрович. Виталий Петрович, а фамилиды? Болтачев. А мынам нимы Саша Бекузин. Очень юн умой. Юн умой. Верал, тӥ кемалась дышетскиды шудыны, кытын ке дышетскиды, яке? Озьы дышетскеме ӧвӧл, самоучка гинэ. Ну, кин ке маде кырӟа ке, дак соослэсь мадь крезьзэс сразу кутыны быгатско. Котькуд кырӟанэз? Любой, почти любойзэ. Алнашысь «Шуныт тӧл» кырӟанэз. Ну, адзылэн ӵошен кырӟалляме ӧвӧл но, озьы уг быгаты ачим. А кин ке юрттысал ке, мон со всё равно быгатысал юрттыны. Кырӟаны. Ой, тӥ чебер пиос. О, нылъёс вождэс эн вае. Ижкарын ещё вань кырӟась, Алексей Пикулев солэн нимыз, кылэмды вань-а со сярысь? Ну, озьы ӵош, это, выступать каронэ ӧвӧл шедьылэме но. Озьы матысь уг тодӥськы вераны. Солэн ещё тоже вань «Арганчи» кырӟанэз, тоже туж тунсыко, туж дэмласько кылзыны тӥледлы. Ну, адӟи ке, дак обязательно. Я, мон дышетско мон солэсь. Эфир сьӧрын лэзём, мон возьмато тӥледлы, ява. Со мотивзэ ва? Кырӟанзэ, о. А, яв, яв, яв. Солэн трос, трос кырӟанъёсыз. Тау. То ли куинь, то ли вить, кызьы ке озьы. Даур ТВ. С перепечкой пойдёт. Эшъёс, туннэ ми тодматскиськом Туканпи гуртысь йӧскалык сиёнэн. Кыӵе сиён оскалтом туннэ? Сиёнэн ваньзэ, наверно. Таиз блюдолэн кызьы нимыз? Хозяйкаез мед вералоз, мар-а со. Картошка сӥльын, курек сӥльын. Таиз окрошка. Блины с припёком, перепечи, вот татын вань перепеч. Удмуртский национальный блюдомы милям перепеч. Мар бордысен кутсконо? Перепеч бордысен? Перепеч, правильно, перепечез уте валлё. Собере тани пирожки пыжемын. А окрошкаез вилкаен сиё-а? О. А маин? Нет. А. А малы вилка сётэмын? Тушкы. Пӧяськемын, ничего не будет. Бывает. Ну. Окрошкаез понэмын. Сугон, картошки, огреч, колбаса, курегпуз. Курегпуз. Ческыт. И сюкась лэсьтэмын, домашний, не магазинский, а домашний сюкась. Валлянозь лэсьтылӥзы ук, ачизэс сюкась лэсьтылӥзы, аслаз сюкасеныз лэсьтылӥзы. Арбузды асьтэлэн-а? А? Арбузды. Арбузмы милям. Начальникмылэн. Начальникмылэн, хозяйкаез. Это свой из теплицы. Да. А ты, Светлана, садись тоже. Нет, рядышком. Кушайте, вы кушайте. Вон там ведь не стоишь. Кушаем, кушаем, айда мы с тобой рядышком. Нет, нет. Али. Татысен кӧня иськем Ижкарозь? Километра? 230. 230. Бен, 200. А собере ӵем-а вуылӥськоды Иже? Ну, зоопарке. Зоопарке ветлӥм кадь. Мон, например, пенсионеръёслэн кивалтӥсьсы, шуом, бен ведь. И ветлӥм ми туэ кык пол ветлӥм, одӥг полаз цирке, фу, зоопарке ветлӥм, даже кык пол зоопарке, и собере По площади, кыӵе площади? Центральная площадь. Центральная площадь. Ветлӥм гулять карыны специально. У нас коллектив выезжает каждый год практически в Ижевск, в ВВЖУ. Площадь, площади. Ну, площадь, центральной площади были. Нош кызьы нимаське коллективды, мон? Вуй, ну, милям пенсионеръёслэн коллективмы нимаське «Вуй улӥсь». Ну что, молодец. Но азьло вал коллективмы милям, считай, с 2008 года, считай, уже. Азьло вал, дыр, вина юись, собере закодироваться кариды но. Вина ум юиське. Собере вуй юиськылӥз. О, да, вина ум юиське. Видишь, винамы ӧвӧл ук. Юысалмы ке так. Жаль, жаль. Руль сьӧрын со, черек. Мынам Богданэз чиктам потэ вал соин. Ачим-то мон за рулём. Милям не удмурт ӝынызэ, ми ӟуч вераськиськом, ӝынызэ удмурт вераськом. Пиналъёс но милям. Милям пиналъёсмы ӟучесь ни тоже, а, ну, эшшо кудӥз обедлэн мукетыз, а кинъёслэн гуртазы пересьёс вань, соослэн эшшо пиналъёссы удмурт сямен вераськыны валало. А кинъёс егитъёс кинын, а тӥни со ми бере уже егитъёс вань ке, соос ӟучом уло ни. Ну, бен. Да, понимаю. Ну, кудӥз-огез тоже не валало. А милям-то эшшо городъёсы кошкылэмын но, тоже ӟучом улэмын ни, та доры лыкто ке, да, весь верасько ни ӟуч сямен. Тихонуре нимаськись нылмы ӟуч. Тоже. Анай-атаёсыз удмуртэсь, а ачиз ӟуч луэмын. Вот, потому что милям деревняямы татчы лыктылэмын тоже ӟуч калыкъёс ни, и соосын всё равно же ӟучгес вераськыны тыршиськом. Просто улӥське сэре гуртын. Улӥсьмы, ой, по прописке 300 берын улӥсь, а озьы так, наверное, 200. По прописке это 290 с чем-то, если я отчёты сдаю. А так-то проживающих-то, наверное, ведь меньше, да. Ну, ещё ничего. Тросэз, тросэз кошкемын ведь. Тросэз кошкылэмын, бен. Ну, озьы. Ужасьёсыз но кызьы ке, ну, 100 бере тросгес, видимо, ужасьёсыз. Ну, сьӧр деревнясы, сьӧр. Ну, озьы аслаз 154 адями татын. 50 бере, бен, ужасез. Вот ачидэс малпалэ, мар шуса. Нормально. Кооператив милям. А малы Туканпи нимаське гурт? Туканпи, вот со удмурт сямен Туканпи. Соос кылдэмез. 1769-тӥ арын церковь сада кылдэмын ке та деревняез но, соку ик лыдъяське, что кылдэмын та деревняез. Тукан мар шуэм со? Тукан вылӥллям кык пиосмуртъёс кинъёс ке лыктӥллям, видимо, валлё. И тӥни соос тукан нимъем вылэм ке со, лыктэм татчы улыны шуса. И тӥни соин ик Туканпи нималлям но. Пи ведь это. Пи это, пи, мужик, пи, что ли сказать? 3,14. Воргорон. А? Бен, 3,14. Да. А дальше число со не тодӥське. Да. А кин сое тодэ? Не тодӥське. Ну, верало, 3,14 сотых. Сотых, вот, ну, что, 200 тысяч. Бен. Компьютер отвыжет всё равно. До бесконечности. До бесконечности. Мон верасько, компьютерад вирус пыриз. Кызьы верало, Альцгеймер вуртам пуке, ог палаз азьтэм пуке, ог палаз Альцгеймер. А кӧня гуртысь школаеды ветло дышетскыны? Ой, кӧня бен милям. 12 километров. Ну, они на автобусе ездят. Нет, сколько человек? А, сколько человек? Милям татын пиналъёсмы вичак Туканпинысь. 15, 16, 12. Со Туканпинысь гинэ, а со, ну да. Да. А ещё Бачмовысь. Бачмовских четыре человека, там 33 только. Милям ведь татын школамы начальной лыдъяське. Песня? Конечно, включай вообще его. Какая-то грустненько. Даур ТВ, как зырет в табане. Морт. Нет, как. Любой. Арганчи. Арганчи. Арган куара. Арган куара. А малы сое? Малы сое? Арганчилы обещал. Мае сиемды потэ, куре? Ӧз куры, мон ляпнулы озьы. Ӝуатӥ. Кылӥське? Татчы уз кылӥськы. Интамилаш. Ярысь-а? Юкаменск. А, Юкаменск. Оля Ипатова. Ольга Ипатова. Ну, со Юкаменск, Черкогуртысь кылӥсь. В сентябре оскисько. Мынам сестрае Иван Косыч Ижкарын улэ но. Татысь со ведь, татын вордскемын. Ну, сентябре потом. Удмурт канал возьматэ мар-а, например, телекартаын? А со милям интернет телеканал. А, интернет. Милям, да, интернетын луоз. А кыӵе со программаын луоз? ВКонтакте. Даур ТВ. ВКонтакте вань группа. Всё. Мон учкылӥсько Даур ТВ-дэс. Вот, всё, да, вот ми асьмеос. Компьютере вань, сыӵе учкылӥсько, ӵем-ӵем. Ну, во, мынам кыӵе канал ке, да, Россия 1, Россия 24. Уза возьматоды? Интернетын тани, интернетын. Ёжгуртэ. Ёжгуртэ, ага. Вот учкисьмы, окей. Ну, нет, туда также надо сказать, сестре. Лайк пуктылӥсько, да? Мальчики все убежали? Нет, я здесь. Сейчас придёт, наверное. Даур ТВ. Включи удмуртское. Али ми пукиськомы Юдчино, удмурт сямен вераса ке, Туканпи гуртысь библиотекаын, лыдӟиськон юртын, но милемын библиотекаын ужась Дмитриева Екатерина Викторовна. Екатерина Викторовна, трос-а тӥляд лыдӟисьёсты нуналлы быдэ вуыло дорады? Ӟечбуресь, ну, вань ветло калык бен, лыдӟисько, ну, в основном, конечно, пиналъёс тросгес ветло. Школа программая дышетско лыдӟиськыны? Бен, школа программая но, озьы но, художественной литератураос лыдӟо, маке кыӵе ке шудыны ветло тӥни пиналъёс милям дорам. Ну, котькыӵе пӧртэм книгаос, книгаосмы, конечно, вужесь ни, но, тем не менее, всё равно пользуются спросом. Удмурт книгаосты трос-а, краеведческий кыӵе ке отделды, может быть? Вань, вань краеведческий отделмы тоже, удмурт сямен вераськом ке, дак, книгаос но лыдӟо бен, вань тоже. Ну, трос ӧвӧл ик со, конечно, но вань. Нош мон огшоры, ну, библиотекады улэ лыдӟисьёс сяна, кызьы мон валасько, али библиотекаын ужрадъёс но ортчытӥсько, пӧртэм лагерьёс но, тани гужем, может, маке пиналъёслы ортчытӥды? Ну, милям лагерьмы ӧвӧл татын. Ми совместно ужаськом школаен, начальной школаен, Юдчинский начальной школаен. Соосын проводить кариськом мероприятие но, озьы но мероприятие кариськом, экскурсия выллем, выставкаос, котькыӵе пӧртэм мастер-класс вот каль кариськом. Кыӵе мастер-класс, кылсярысь? Мастер-класс вот возьмал карим вал с эпоксидной смолой. Каль возьматыны но марым изделиоссы басьтыны. Асьтэос выриськоды? Эпоксидной смолаен. Ну, бен, бен. Бен. То есть ужаськом. Библиотекаын киужен но вырыса вуттӥськоды на? Бен. Может, кыӵе ке проектъёсты тӥляд вань татын, кыӵе ке проектъёсты улонэ пыӵатон бордын тыршиськоды-а? Проект пока гожъяськом, гожъяськом, но маке уг пӧрмы пока. Но малы со сӥземын? Ну, по работе с детьми, экология, по работе с детьми, сельским хозяйством. Вот сейчас тоже пиналъёсын рисунокъёсын но мар но рисовать карозы, проект гожтыны мынӥськом вал. Но пока ӧз пӧрмы милям маке. Сэре гуртты тӥляд бадӟым-а? Гуртмы милям бадӟым лекос ӧвӧл. Кык деревня, кык, можно сказать, старая деревня и новая деревня. Лекос зӧк ӧвӧл. Нош маин герӟаськемын солэн нимыз, сыӵе туж тунсыко Тукан пи, мар со сыӵе тукан? Ну, Тукан пи деревня со, этот, кызьы тӥлед шуыны, как будто бы два брата, Тукан и Тарас, основатели деревни. Соос ми доры татчы местность облюбовали, ӟуч сямен верасько ни. И татчы одӥгез братыз кылем татчы. Нош мукетыз кошкем. Бен. Иське, одӥгез пӧрмиз Тарас пи, кстати, Тукан, вот соседняя деревня Тарас пи милям. Отчы со кошкиз, а Туканэз татчы кылем. А Юдчино деревня, со от названия речки Юдчи, как бы там протекала. Ну, протекает она. Сейчас уже пруд там, вот покажу я вам. Вот солэсь, наверное, названиез. Каль нокинлэсь но уд ни юа, архивных данных таких уже нету, чтобы этот, достоверно убедиться в этом. Нош вашкала-а тӥляд гуртты, кыӵе аръёсы кылдэмын? Где-то 1650-х, 1770-х годах. Вот, не Ну, туж вашкала пӧрме, 300 арлэсь трос. Ну, вот таиз тани деревнянзэ адӟиды тӥ. Со в конце 80-х годов образовалась. А, когда вот 1980-х. Бен, 86-й, где-то 89-й, разные, вот, 90-е года. Ку животноводческий комплекс образовался, выль колхоз пуктӥзы, и необходимость возникла в домах. Бен, бен. И соос тӥни марым построили, председатель Владыкин Анатолий Петрович татын вал. Кольцо вал ни лэп. Ойдолэ, может, соку гуртты ортчомы, возьматоды милем гурттэс, шулдыр интыдэс. Тӥни та гуртлэн выль люкетэз, кызьы мон валасько. Бен. Та образовалась деревня в конце 80-го года. А в 1650-х, 1700-х годах нижняя деревня. Смотрим. Татын, татын выль школа милям. Тоже буквально в каких годах она образовалась? 20-х. Ну, в этом как бы не этот, лет сколько, лет 6 или 5 ли уже там. Ну, выль, о. А кӧня нылпи дышетске тӥляд татын? Начальный гинэ школа? Бен, татын начальный. А нылпи сад татын ик-а? Бен, тоже садикез татын, тани с этого краю детский сад, с того краю школа-сад. Сэре трос пиналъёсыз шуиськоды-а? Начальный класс где-то 20 человек. А в садике тоже около 20 человек, по-моему. А сэре бӧрысь витетӥ классэ кытчы мыно пиналъёс дышетскыны? Бачумовский школае, со мукет деревня, 6 километров, 5-6 километров. Автобусэн сэре соосты нулло? Бен. Нуналлы быдэ, яке арнялы? Ну, нуналлы быдэ, бен, лето. Валамон. Ми валлё пыдын ветлӥм, каль автобус ветлэ, конечно. Ку автобус тӥяське ке, дак ветло ни пыдын, конечно. А школады тӥляд пыр вал покчи классъёс понна гинэ, яке укмысэтӥ, дас одӥгетӥ классъёс пыр, покчи пиналъёслы гинэ бен та вал школамы. Конечно, со много раз здание менялось в разных местах. Каль тӥни выль школа пуктӥзы по государственной программе. А школа татын азьло просто бусы вал-а? Татын поле вал, бен. Понятно, тунсыко. Кизилизы, араллязы. Та вообще деревня, на этот, пшеница, рожь росла тут всё. Ну, дальше таре калык улэ ведь. А кыӵе ке инициативное бюджетирование кадьёсы уд-а пыриськиське? Пыриськылӥськом, пыриськылӥськом. Сэре мае ке пуктыны удалтӥз-а? Ну, детский площадка миськом вал, но детский площадкаез маке милям ӧз пӧрмы пока. Калыкмы ичигес-а, мар-а потазы клубе собрание. Мотоблок. А центрды кытын? Центрмы вот тӥни как раз ми учком. Бен. Кытын ларёк тӥни. Со центр. А ларёкты гинэ вань, магазинды но вань? Магазинмы вань, вань магазинмы. Райпо? КЗС, со утчаки мыном, и отчы возьматоз ремонтэз. Это у нас современный житель деревни Туканпи уже, Туканпиысь современный жительмы. Таиз тоже школалэн площадкаез. Бен, бен. Нуналъёс татын бызьыло. А гужем но соослы озьы ик лэзиське татчы пыраны, шудыны дыр. Ну, бен, уг пытсало дыр ук капкаосты. Ну, пытсаны-то пытсало, но шудо, озьы ик ветло, бен, конечно, приглашают прямо. Со сводный отряд татын школаын милям улэ ке, дак соку ветло ни отчы. Сводный отряд дыръя. А тӥляд татын ошмесъёсты кыӵе ке вань-а? Ошмесмы вань, вань. Ошмес не одӥг гинэ, трос вань. А кыӵе вот юасалзы ке тӥлесьтыд самый валтӥсь достопримечательностьты кыӵе, мае тӥ шуысалды? Ну, школа, наверно. Ну, нет. Или колхозмы, колхозмы. А инкуазь сярысь ке малпасько на, маин вот тӥ данъяськиськоды, маиз татын вань сыӵеез, маиз ӧвӧл мукет удмурт гуртын? Деревняын, да ведь? Ну, чак деревняосын, мне кажется, одно и то же, но этот, ну, родник, наверно, родник. Чапак тӥни соиз ведь вашкала коркаос уже. Бен, вашкала бен, бен, бен. А пурды, шурды? Вань, тӥни пурдмы как раз вазиськом. А, как раз вазиськом. Та прудмы милям, Ютчинский пруд, ми вераськом. Деревня Туканпи, тӥни тани самый, тӥни тани Туканпиез образовалась вот в этих местах где-то, говорит. Ну, конечно, этот, вуж коркаос но трос ӧвӧл ни. Таӵе марым. Татын тани сосновый бор, чебер милям тоже. Шулдыр, о, татысен. Пруд доры васькалом-а? Так. Губи вань ни? Конечно, конечно, губияны можно, тӥни берёзовый рощаын, отын трос, наверно, каль губиез. Кемалась губияны мон вообще-то ӧй ветлы. Но я Губи фест как раз Ярский районын. А губияны мон ӧй ветлы. Так. Узымы тоже вань-а, трос? Узымы но тоже вань, бен. Туэ но удалтӥз-а? Бен, нормально ветлӥм узыяны. Удалтэм. Вуж коркаосмес. Татын тани поблизости но ӧвӧл. А татын мар? Сюресэз отчы но ум быгатэ. Копамын, мар ке, карьер, мар со? Татын карьер, бен, белый этот, глина выллем. Добывали. Каль уже этот, не знаю, что пустует оно. Пока пустует. Татын Ютчинский прудам чорыгаськом, чорыгъёс татын вань. Чипейёс но? Бен, вань, вань чипейёс но. Бадӟымесь, та быдӟесь? Ӧвӧл, собственно, ӧвӧл. Пичигес. Пичигес луоз но. Бен, будэ но, пока рыбаки местные говорили, что нет. Куазь зырны кутскиз. А? Отын вуж гурт. Со вуж гурт, бен. Основной деревнямы татын ведь. Сейчас ми тубом и отӥ ортчом ышна, со ульча киз. Куйбашы адямиос доры пыралом на. Ӟечбуресь, кыӵе улӥськоды? Вид прекрасный, взор прекрасный, цвет прекрасный. Вот, вот. И азьын татын тоже чебер кадр. Шесть кадров. Вот так. Потом лямку потом. Эдуард Викторович, возьдаськи. Монэ келяз. Ӟечбуресь. Умоесь. Вералэ милям учкисьёсмылы нимдэс, тулдэс, кытын ужаськоды? Мон Светлана Викторовна, ужасько нылпи садын, 35 ар ужасько ни. Асьтэосты Юдчино гуртысь-а? Мон Юдчино гуртысь ӧвӧл, мон, ну, Ярский районысь мон, Меметово гуртысь. Бен, кузпал шедьтӥ, но тӥни татын улӥсько ни, 35, 36 ар улӥсько ни татын. Кызьы лыктӥ тӥни нылпи садэ, озьы ик ужасько нылпи садын. Ми али пукиськомы тӥляд беседкаяды, шуом ведь. Туж чебер тӥляд азбарды, вот, вералэ вал. Сяська яратӥськоды-а будэтыны? Ну, валлё-то пудо-живот возем, тазьы ӧй вал, но мынам сыӵе, это, сыӵе всё мечтае вал, как бы азбарме всё сяська лэсьтыны шуыса. Но пудо-живот трос ум ни возиське, и вот мон со ещё кутски котькуд аре маке но этот, ну, сяська пӧлын пыласькеме потэ, утялтске, ужысь выттӥсько, учкисько, мыным капчи кыле. Юрттэ кузпалы тӥни тазь маке но лэсьтыны, косӥсько сое. Котьмае, шуо, карты лэсьтыны быгатэ ведь кузпалы. Ну, лэсьтэ, бен. Пулэсь-а, малэсь-а со лэсьтэ? Пулэсь но. Кортлэсь но. Яратэгес кортлэсь лэсьтыны, бен. Может, потомы зор бырйиз ни кадь. Прудик тӥни татчы пичигес лэсьтӥ. Ну, пиналъёслы, внукъёслы, соос гужем лыкто, как бы, и всё равно этот, мед чебер луоз шуыса. Всё турски со, это, соос понна и аслым. А тӥни со юсьёсты вандыны уже, тӥни уже кузпалме косӥсько ни. А марысь соос вандэмынэсь? Фанералэсь, бен. Сэре суредасько, суредасько ни мон. Кемалась-а сэре тӥни та клумбады тӥляд кылдӥз ни? Но та, наверно, ог куинь ар ни. Но мон как бы всё маке но этот, выльзэ. Кыӵе ке но выльзэ турттӥсько, бен, лэсьтыны. Тани тӥляд беседкады но туж пӧртэм. Бен. Сэре тӥни со жирафез, как бы косылӥ вал просто как бы клумба лэсьтыны, а как бы кузпалылэн дальше тӥни со жираф пӧрмытӥз. Бен, сяськаос мерттӥсько отчы. Бен. Тӥни со коврик пиналъёслы тоже, внукъёслы шудыны карисько. Тӥни котькуд маке но всё это, маке но ватсасько. Потэ лэсьтэме тӥни озьы тӥни. Кузпалы ещё мушъёсын турске, но мушъёсмы, это, как бы мукет гуртын, отын одӥг корка гинэ вань на, со тӥни мушъёсын турске. И мон сое ещё тӥни татчы кӧня ке юрттыны косӥсько. Бен, сяськаен вырыны туж утялтске. Прямо успокаивает душу, шуод-а, мар-а. Ну, то есть ваньмон дырдэс уж бере, бен, сразу бакчалы, азбарлы. Бен, мон уже как январь, февраль уже кизисько ни со петуньяосме, и турттӥсько соосын прямо пиналъёсын кадь, кудӥз уг пушйы, чакласькисько. Верало, сяськаос умой мед пушъёзы шуыса, соосын вераськоно шуыса. Бен, бен, сэре, это, кузпалы шуэ, мар соос понна чакласькиськод, а, это, а мон, ну, как бы всё равно ас понна, может, чакласькисько соос понна, тӥни озьы тӥни. Сыӵе мынам как бы хобби, шуод-а, мар-а, турттӥськоме. Мар ке но душман вань. Кызьы тынад нимыд? Мынам нимы Эрик. Тон, сыӵе вӧш-вӧш удмурт ним тыныд юнме шорысь ӧз сётэ дыр. Мыным веразы, анаед удмурт кылъя дышетӥсь шуыса. Бен. Со юри удмурт кыл шуыса быръемын-а тыныд ним? Ну, окей. Братэлы Алик вераз. Мыным Эрик. А, сыӵе нимъёсы. Мед тупалозы шуыса, как бы, ведь. Кыӵе классын дышетскиськод? 11-тӥ. Али 11-тӥ классэ потӥд яке йылпумъяд ни? Потӥ гинэ. Экзаменъёслы дасяськиськод ни? Уг на. Вообще гуртты тӥляд бадӟым-а? Трос-а пиналъёс тынад возрастэн? Мынам возрастэн? Ну, каль соос кошкозы ни вичакыз. Мон 6 аресъем мынӥ ке, мукетъёс сизьыме. Соин ик соос, мон ке 11-ын, соос 10-тӥ гинэ. Тӥни соос, мон 10-тӥ ортчи но, соос укмысэтӥ классысен кошкизы ни. Соос ваньзы удмурт кылын верасько ведь? Ну, валало. Ну, валало. Вераськыны лекос уг верасько. А кыӵе ке удмурт ужрадъёс тӥляд ортчыло-а, мероприятиос? Школаын, ну, клубын? Школаын, бен, клубын. Ма кариськоды отын вал? Яке али ма кариськоды? Масленица, например. Новый год, ну. Тоже удмурт сямен ортчыто-а сое? Да, вичак удмурт сямен верасько но. Удмурт кылын ик пӧрме. А тӥ школае ветлӥськоды соседний гуртэ ведь? Ну, кажется, ремонт так-то бен. Прошлый годзэ ке учкыны, апрельысен татчы лыктӥм. Сэре тӥни сентябрь опять татчы ик мыном. Ну, октябрь, может, сояз мыном ни. Сэре отын трос-а тоже пиналъёс дышетско? Яке сыӵе пичи гинэ? Тукан пиосты тросгес ни, Васогуртъёслэсь. Валамон. Маин тӥ вообще ваньмон дыръяды выриськоды, ма карыны яратӥськоды? Эшъёсыныд кызьы дырдэс ортчытӥськоды? Шудыны, футбол, волейбол. Ну, телефонэн но шудыны яратӥсько. Лыдӟиськыса уд пукиське-а? Сэре кытчы азьланяз малпаськод мыныны, маин улондэ герӟасал, кыӵе удысэн? Кытчы поступать карысал? Ижевске. Кыӵе специальность? Ну, юрист, наверное. Рос-прос удмурт юрист. Эфирын Даур ТВ. Запомните, тодады возе, быгатъёды бӧрысь вазиськыны, Эриклы нимзэ сразу валалоды. Эриктэс утёз. Бен, Эрик, Эриктэс утёз. Вот туж шонер верамын. А вообще, тынад бадӟым-а семьяед? Ньыль адями. Мон, брат, анай, апай. И всё. Атай, анай. Ваньды удмурт кылын вераськиськоды гинэ-а? А тынад мамаед, учкы, удмурт кылъя дышетӥсь ке, со гуртын но включает-а дышетӥсез? Воспитывать карыса улэ, удмурт сямен вераськы шуыса. Ну, удмурт сямен гинэ мон вераськисько, и всё. С детства. А мамаед удмурт мероприятиосы тоже, дыр, пыриськылэ ведь, ортчытъя ачиз но. Ну, бен. Школаын со ортчытэ. Юрттӥськод-а солы? Бен, монэ гинэ ӧтьылэ но. Ну, конечно, кин эшшо ке. Ладно, малпасько. Эрикез ваньды тодматолды табере, юрист, реклама лэсьтӥськом, Эрик, Эриктэс утёз. Эшъёс, али кутскиськом репортажмес, кудӥз нимаське «Огшоры нунал нылпи садын, школаын». Туннэ мон пукисько директорлэн висъетаз, Туканпи гуртысь школа садын. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Кудды тӥ пӧлысь кивалтӥсь директор? Мон. А кызьы тӥляд нимды? Елена Юрьевна Дёмина. А тӥ кин луиськоды? Заместитель. Кивалтӥсез солэн. Заместитель директора по учебно-воспитательной работе Семакина Тамара Геннадьевна. Мынам нимы Александр Бекузин. Вералэ, кысык вакытэ кутскиз-а ни, яке ӧз на али? Ӧз на бырылэ. Ӧз на бырылэ? Ӧз на бырылэ. А мар кариськоды? А хоть ма кариськом, то ремонт, то пиналъёсты дасяськом инты, учебникъёсты, дышетскон материал, конференция толон гинэ ортчиз. Поэтому кысык вакытэ ӧз на быры. А вералэ, тӥляд нылпиосты татын дышетско ньылетӥ классозь гинэ, озьы-а, ньылетӥ классэз йылпумъяло, собере кытчы кошко соос? Бачумово гуртэ. Кыдёкын-а со? 5 километра тыр, наверно. Автобусэн ветло? Автобусэн ветло. А тӥляд выпускникъёсты ӵемысь кытчы мыно, тани татын Киров улос матын. Киров яке? Киров. Киров но, Ижевск но. Перме но. Перме но мыно. А кыӵе институтъёсы? Ну, УдГУ, УдГУ, ВятГУ, ИжГТУ. Сельхозакадемия. Ага. А кинлы дышетско соос? Ну, ветеринарлы дышетско, соответственно. IT-технологиослы туж чебер, видимо, особенной профессия. Сэре кытын дышетско на медам, педучилище но дышетско арын. Педучилище нимаськом но, хотя со политехникум ини туэ аръёсы. А трос-а мурт бертске гуртэ? Кызьы быдэс шаерамы, наверно. Ӧжыт. Тросгес кулэ бы вал. Тросгес кулэ бы вал. Кин меда потэ? Тодӥсько, тӥ тодӥськоды-а, уд-а гурт возёсын ужъёс пумысен? Кин уг тырмы, кылсярысь, туннэ нуналлы гурт возёсын? Дышетӥсьёс но уг ни тырмо туэ вакытэ. Милям коллективам кулэ вал ни егит адями, кудӥз Мар ке но выльзэ сётысал туала аръёсын. Ваньмы ужаськом ни 20 арлэсь трос. Соин ик выль адями кулэ вал. Средний возраст 51 год. Арес. Кудӥз ке кадръёсын кулэяськон тӥляд гинэ ӧвӧл, Даур ТВ-ын но, ми дорын но вань, малы ке шуоно, милемлы тани монтажёр кулэ вал. Тиктокеръёсты ӧвӧл тӥляд? Ну, ӧвӧл, дышетском. 50 лет вообще не проблема. Тӥни тае кызьы ке освоить карим ук. Секытэн, конечно, но ничего. Поэтому каждый нунал дышетскиськом. А луэ-а куддыръя ужан вискады кисэ ӟучен верало? Чай юисько. Нет, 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 да-да, пыриськоды интернетэ учкыны Даур ТВ-ез, кылсярысь. Ой, табере Даур ТВ-зэ учкылом ни. Ойдолэ учком, кызьы тӥ учкиськоды, кызьы тӥ. Ой, вал на сыӵе проблема, ужаськом, ужаськом, и Даур ТВ учконо шуыса. Вот туннэ нуналысен, конечно, ойдолэ эскером, эскером луоз. А кызьы? Уг мыны? Кызьы уг мыны? Вот озьы. А татын тӥляд ВКонтактеды ӧвӧл дыр? Вань. А, ну, ВКонтакте пыр учком, ойдолэ учком, мар тын. Ща, ну, ВКонтакте пыр ик пыре. Кӧня ке возьмано. Ну, бен. А, вунэтӥ, али ведь котькуд школалэн вань ни аслаз бамез, марымын, контактын. А мае лэзимды? Сейчас это, аслэсьтым бамез возьматыны мед школа. Школадылэсь. Ага, как раз усьтэмын. Ой, не та. Тодӥськоды на вал сыӵе вакыт, куке школаын кысэмын вал Одноклассники, ВКонтакте. Ага. Асьмеос али Инта школалэн кытын ке татын ас пукиськом. Асьмеос пукиськом кадь татын. Шораз. А, шораз. Татын милям детский сад, вот у нас начальный классъёс и спортивный зал. Всё. Тунсыко. Табере Даур ТВ-ез учком. Табере учком Даур ТВ-ез. Усьтыны быгатом ке. Даур ТВ. Улланьгес каре, улланьгес каре. Эшшо. Эшшо. Тани туспуктэмъёс, тӥ доры лыктыку, Красногорск ёросын ми туспуктэм лэсьтӥм. Ачим ӧй на адӟы вал. О, кӧня лайкъёс, ӟичӧкъёс. А, лайкъёс тырыны. Лайкъёсты учконо кулэ. Иначе всё. А трансляция асьмелэн мынэ, отын мынэ ведь? Пока уг мыны. Но та фильммы эфире потытозь трансляция. Ну, 1 сентября. Азьланьтӥськоз ни. Вот, всё, возьматӥм, табере тодӥськоды, кытын учкыны, ял карыны. Ну, подписаться кариськиськом, и всё. Всё, тау. Одӥг подписчик но тросгес луиз, милям ужмы быдэстэмын туннэ понна. Даур ТВ. Включи удмуртское. Трефилов, Трефилов, Трефилов. Першин. Ну, Трефилов самый рассылка. А сенсорный класс. Ага. А сенсорный мар шуэм со? Мон даже умой вераны уг луы. Ну, начальной школалы тоже, да? Ну, начальной школалы, как бы развивающая шуоз. Круто, круто. Так. Даур ТВ, черкем дачода. Эшъёс, али ми вакчияк лэсьтом экскурсия Яр ёросысь «Прогресс» эштости. Солэн кивалтӥсеныз али ми тодматским ни, ӟечбуресь, солэн Дмитрий Сырескин. Дмитрий Анатольевич, ӟечбуресь. Здравствуйте. Александр. Очень приятно. Мне тоже. Что, мар тӥ милемлы возьматыны быгатоды, маин ушъяськыны, данъяськыны быгатӥськоды тӥ «Прогресс» возёсады? Ну, хвастаться, как сказать? Покажем то, что у нас есть, и то, что у нас будет, расскажем. Пойдём. Сейчас маленько пройдёмся, всё увидите. Пойдём, пешком. А вообще история хозяйства, кӧня ар ни? Второй год на хозяйстве, как бы. А, скажу, до меня тут было. Вы на хозяйстве второй год? Да. То есть, что до меня было, Екатерина Викторовна больше расскажет. Вот. А сейчас что будет? Что будет? Расскажу. Какие планы? Сколько сейчас коров у вас? 2000. А, 2000 поголовья коров, дойник 750. А какие планы? Какие сложные есть? Планы? До миллиона. Нет, до миллиона коров-то или до миллиона надоя? Ну, вам виднее. В настоящий момент у нас всё сейчас идёт. Вот апгрейд ферм, так называемый. То есть внутренние работы мы уже все сделали. Ремонтировали полы, навозоудаление систему, поилки, освещение, вентиляторы поставили. Теперь у нас осталось снаружи эту красоту навести. Вот эти два двора мы уже до ума нынче доведём. Остальные дворы будут на будущий год на план. Вот, то есть можно даже посмотреть. Зачистка под покраску идёт, штукатурка уже прошла, шубу мы наложили. Вот. Фронтоны покрасили. Ну, в таком плане вот все фермы сделаны. А в одной сколько коров будет? Ну, здесь где-то 200 бычков. Здесь будут у нас бычки и тут чисто бычатник. Тут у нас бычки. Тут у нас сухостойные будут, первая, вторая фаза. Тут у нас четыре двора, это дойные дворы. Раз, два, три, четыре. Тут у нас, вот у нас в середине молока, скажем так, молокозаборы, там, где охладители стоят, там тоже. И собираться молоко, возить на молокозавод. Вот сейчас подготовку делаем под площадку новую. Покупаем танк-охладитель, чтобы нормально КамАЗ заезжал и забирал молоко. Вот. Чистим. Вот. А экскаватор сейчас откуда, зачем землю убирает? Землю убирают для того, чтобы положить плиты, чтобы не было... Дорога же, грязь, деревня, вот видите, такие бетонные плиты. Да, плиты будут дорожные, вот это всё, площадку уложим. Вот всё красиво. А сперва была грязная колея, вот от этого избавляемся потихоньку. Здесь тоже в планах у нас был обычный проезд, заросший вот травой, как вы видите, да? Сейчас у нас, поскольку апгрейд по фермам идёт, и с его участием мы делаем, то есть, следовательно, и между ними тоже, чтобы травы не было, не было всяких засоров, вот этих куч мусорных. Это всё будет выравниваться и выводиться бетонная площадка. Тут будет у нас выгул для скота, то есть открытый загон. То есть скотинка сидит, ходит, погуляла, обратно зашла, отдохнула. Потом ушла в родилку, расселилась и вперёд опять доиться. А работники ферм будут ходить в сапожках здесь или в туфлях на работу? Как, в туфлях-то не получится всё равно, сапожки-то как минимум. Ну, вот я, например, вот в туфлях. То есть большинство в сухую погоду ходит в туфлях. Даже вот если там посмотреть, вот у нас, видите, ботиночки все. Но осень всё равно грязно будет. Осень грязно бывает, да, тут ничего не скажешь, всё равно надо. А работники есть, молодёжь есть? Давайте, может, сделаем объявление, пригласим, кто... Средний возраст 40, 42 или 43 года, вот мы смотрели по хозяйству. То есть это достаточно так, скажем так, очень неплохо. Молодёжи много, вот. Молодой тракторист, неженатый. Чё, может, женить его надо? Ну, у нас молодёжи-то много, и как бы девушки есть, и мужчины есть. Но всё равно, я считаю, для деревни это мало. Должны быть у нас побольше. Давайте пригласим по нашему телевидению. Давайте приглашаем на работу специалистов, молодых, красивых. Тоже, ну, желание, чтобы к работе, главное, было. Самое важное. Чтобы не боялись работы в сельском хозяйстве. А то сейчас как у нас, как не подросток, так и то ли блогер, то ли непонятно кто. Айтишник. Айтишник тоже Непонятно, то ли айтишник, то ли вид создаёт. А нам надо реально вот рабочие, умные, молодые руки, чтобы они у нас работали, ну и зарабатывали. А жить они где будут? По этому вопросу мы тоже сейчас стали на очередь. У нас будет строиться жильё для молодого специалиста. Это буквально здесь, в Юдчино? Да, на 24-й год. Есть ещё жильё у нас, своё колхозное, то есть дом. Всё с газом, со всей бедой. То есть жить можно. Озьыен, эшъёс, кинлэн вань мылкыдыз ужаны гуртын, кин жадиз ни карлэсь, Ижкарлэсь яке Можга карлэсь, кин отын, уг тодӥськы. Потэ ке пегӟемды кыдёке, но рос-прос ужаны гуртын, гажаса итӥськом «Прогресс» возёсэ, Яр ёросэ. Поработали, потом отдыхают где? Стабильно, ну как, отдыхают, у нас есть клуб, кто-то ходит в клуб, кто-то ездит в Яр, кто-то ездит ещё дальше. Ну, у кого какие потребности, у кого какие желания. То есть, а кто-то Губины, кто-то Чорыганы, вернее. Да, да, да. Давайте ещё посмотрим КЗС. Как у вас работает? КЗС. КЗС сейчас не работает, видите, сейчас зерна потому что нет, погода лучше. А, ну. Ждём. Чтобы запустить КЗС, нужна какая-то партия зерна. Вот вчерашнее зерно мы уже просушили, то есть оно уже ушло оттуда. И сейчас новая партия, пока даже комбайны не выехали, потому что не выезжаем из-за чего? Дождь, зерно влажное, то есть это будет проблема с уборкой. Так около него пройтись можно, ну там, в принципе, что смотреть. Вот она у дороги. Это вы пофоткаете. Я могу вас водить просто вот до силосных ям, где у нас кормозаготовка делается, какие мы ремонты сделали по ним. Вот, то есть это вот у нас, что плюс этого хозяйства, скажем, всё делаем компактно в одну кучу. То есть у нас тут получается и сами фермы, плюс кормовая база, тоже складируем всё поближе. Фермы у нас, дойники друг за другом идут, воспроизводственное стадо, ну, всё концентрировано в одном участке. Силосные ямы буквально у нас за фермами, тут же на территории, далеко ездить не надо. Бурт, который у дороги лежит, это у нас на сезон, на лето. То есть если мы, например, по зиме, по распутице встаём, мы берём из ям, потому что там, ну, не проблема. Подъездные пути есть, заехал, забрал, уехал. А когда сухая погода, мы уже с бурта забираем. То есть это очень удобно. И столовая у вас рядом. Вот это. Столовая рядом, то есть кормим круглый год работников своих. Первое, второе, третье бывает. Это когда зелень у нас в теплице там есть, подарили наши строители. Такой жест доброй воли, там, не знаю, благотворительность какая-то. Ну, молодцы, вот, благодарны. Нынче на своих огурцах, помидорах. Всё. Ну вот. Тихонько работаем. Ӟечбуресь, эшъёс! Озьыен, эшъёс, ми вакчи нунал куспын тыршим тӥледыз тодматыны Яр ёросысь Юдчино Туканпи гуртэн. Малпаськом, тӥледлы кельшиз. Малпасько, кыӵе проект улсын ужаськом ми, вералоз Маша. Даур ТВ удмурт гуртэ. Вот самой со. Ми озьы ик азьланьтомы шаермес котыръяны, соин ик эн жалялэ комментариостэс, гожтэ ӟеч кылъёстэс, саламъёстэс Юдчино гуртын улӥсьёслы. Нош ми шонтӥськом азьлань мукет удмурт гуртэ.